now see them at their present location because of erosion, sometimes as much as 6 feet or 2 meters a year. The small falls to the right of the Irving Falls is called the Bridal Veil. The long way is what leads to the Cape of the Winds. Avant de la gauche, direction américaine. Elles sont environ de 55 mètres ou de 180 pieds en hauteur, avec une longueur de 335 mètres, de 1100 pieds. La majorité de l'âge à la base de la chute sont des résultats de l'éclairement spectaculaire qui ont eu lieu en 1251. Il y a 12 000 ans, les chutes se trouvaient à 11 km ou 7 000 ici à Boston. Grâce à l'érosion, parfois jusqu'à 2 mètres ou de 6 pieds par année, constater la chute à leurs endroits présents. Les petites chutes à la droite de la chute américaine sont nommées Bridal Veil. Le sentier à la base de la chute mène à la caverne de Bielor. I got this.